Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ la ve pa taw bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a shiˍ leh g'a mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ ve kanˉ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpawˇ le le lo kaꞈ hk'a biˇ hk'a lawehˬ coˇ caˇ leh te g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve, ceuˇ caˬ kaˍ maˍ kaˍ hk'a dehꞈ cawˬ ve, ceuˇ caˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh, ceuˇ caˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ, Cheˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve ceuˇ caˬ teh taˉ leh, awˬ te chi awˬ hk'aw lo bon ca lawˬ la leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve kanˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, ceuˇ caˬ htawˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ hk'e bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh, awˬ chawˇ te piˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceuˇ caˬ ve paˍ htaꞈ le, saˍ laꞈ liˇ shawˉ ngaˬ awˬ to haꞈ nehˇ na laˇ ve hk'e le, ngaˬ awˬ hk'e 1966 hk'awꞈ le, 1946 hk'awꞈ htaˇ paw ve yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ paw ve awˬ hk'awꞈ awˬ nyi chi, oˇ ve maˇ hkawˇ k'o tiˇ tiˇ ceh caˆ naˉ ne hk'a dehꞈ maˇ shiˍ a. Yaꞈ hk'aˇ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ ngaˬ pa hui saˍ laꞈ te leh, saˍ yawˇ taˍ hui, saˍ lonˉ yawˇ taˍ hui le hk'e te leh, missionary hk'e te leh hpaw tawˆ la ve awˬ yanˇ oˇ ve a shawˍ a leh, hk'e k'o ngaˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ paw la htaˇ kaꞈ, hpaw la htaˇ kaꞈ le, oˇ ve yaˇ ehˉ hpehꞈ ve naˉ ne le, yaˇ ehˉ hpehꞈ ve ngaˬ leh ngaˬ nyi paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceh. Hk'e k'o yaꞈ k'aw toˇ maˇ g'a heꞈ, pfuhˇ teˇ pfuhˇ laˬ heꞈ ve le, ngaˬ oˇ hk'e te pfuhˇ laˬ leh maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve, chehˇ a ve oˇ hk'e te shawˍ ve le, awˬ hk'aw oˇ hk'e te shawˍ leh, liꞈ henˇ htaˇ kaꞈ 1946 hk'awꞈ ve a shawˍ k'o, chi hk'aw hk'e 1976 hk'awꞈ, 76 hk'awꞈ gaˬ ve chi hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ to awˬ hk'e mvuhˇ ceˇ tuˬ lo k'o hpaˇ yanˍ chehˇ ve le. Hk'e te k'o, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ law k'o awˬ hk'e oˇ ve lawˇ kawˍ chehˇ ve, lawˇ kawˍ chi awˬ hk'e a yiˍ hk'aˆ k'oˆ ve law le, oˇ htaˇ meuˇ leh suh piˇ chaw le, meuˇ maˇ suh ve piˇ chaw chi, oˇ ve yawˇ hui kaꞈ maꞈ hpehꞈ laˇ k'o, oˇ hk'aw hkuˇ tiˉ hpaw la leh, oˇ kaˬ lo ca chehˇ la ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ lonˉ a k'o hk'e yawˇ hui meuˇ daꞈ leh piˇ chaw ve awˬ meh meh aˉ piˇ ve naˉ ne le. Hk'e k'o, yawˇ hui ve oˇ ve shaˉ haiˉ te ve le. Hk'e te leh, a yiˍ hk'aˆ tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ a ve hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le. Chi ve lawˇ kawˍ k'o, oˇ ve tzuhˬ k'oˍ leh taˍ poˇ le, chi teˇ taw chaw hk'aw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve le, oˇ htaˇ k'o hk'aw hkuˇ lonˉ chehˇ ve. Hk'e k'o Htaiˇ miˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve k'o chi hk'aw k'o, 1973 hk'awꞈ htaˇ le, 15 nyi naˉ ne, paˍ liˇ awˬ te laˇ leh, gu shiˍ awˬ gaˬ la ve 15 nyi mawˬ ve mehˍ le. Awˉ k'aꞈ nuˇ a ca shawˍ la k'o, awˬ meuˍ hkeh maˇ k'oˆ, awˬ hinˉ awˬ meuˍ hkeh ca cawˬ ve le. Chaw a ca shawˍ la k'o, awˬ hinˉ hpaˆ te leh hpaw laˬ ve, 15 nyi hpaw laˬ ve. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo kaꞈ oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e ve le. Teˇ g'aˇ jehˇ aˉ kuiˬ awˬ k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ jehˇ, teˇ g'aˇ a miˍ ceh aˉ laˇ k'o teˇ g'aˇ awˬ te caˇ chi hk'e te leh awˬ hk'e, Htaiˇ miˇ awˬ hk'aw g'a gaˬ la leh, kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw le, choˬ kaˬ lo Caˇ lehˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'oˆ nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le haꞈ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le g'a mawˬ le. Mawˬ mawˬ teˇ pawˆ g'a mawˬ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ nawˬ hui kanˉ te chehˇ ve kaꞈ g'a k'awꞈ shiˍ leh, nawˬ hui kaꞈ k'awꞈ kuˬ laˇ leh, awˬ bon jaˇ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le aꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Shaˍ lonˉ a yawˬ laˇ kaꞈ, hto laˇ shaꞈ te laˬ ve hk'e te leh ngaˬ, a shu le naˍ, hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh, a nawˬ laˇ, a nawˬ laˇ k'oˆ yawˇ hk'e te leh, hk'e te leh ngaˬ kaꞈ le, maˇ g'a kaˇ ve mawˬ pa taw le hk'e te leh yawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o shaˍ lonˉ a yawˬ laˇ, chi teˇ shiˉ awˬ hk'e, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ kaꞈ maˍ leh pawehˇ cawˬ ca laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh, hkawꞈ nyi, ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ gaˬ leh teˇ pawˆ Liꞈ hpu taw teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, k'awꞈ na laˇ ve le. Hk'e k'o Liꞈ hpu taw kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a g'aw leh g'a kaˇ k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ geh ve nyi teˇ hpaˍ geh le yaꞈ nyi ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma tehꞈ leh yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ ceˬ te ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo leh awˬ ceˬ te ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi hk'e teh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ ceˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Hk'e k'o hk'e, awˬ hpfuhˇ awˬ shehˍ hpaˇ ve, yawˇ ve a loˍ aꞈ maˇ g'a te le, awˬ shehˍ hpaˇ ve a loˍ aꞈ ceh tiˉ g'a te, te ve. Hk'e k'o hk'e, k'oˆ k'o hk'e, awˬ shehˍ hpaˇ oˇ htaˇ teˇ co-e k'o k'o, awˬ ceˬ hu ve le, awˬ ceˬ hu ve. Hk'e k'o awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e vuiˬ daꞈ leh hawˉ daꞈ ve te ve, teˇ hpiˉ a laˇ law k'o kaꞈ tiˇ pehˍ kaꞈ hpehꞈ ve le. Oˇ htaˇ k'o, hk'e k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ-a, Anˍhkiˍriˍ leh mvuhˇ hpiˉ laˬ mvuhˇmiˬ chi, yawˇ ve mvuhˇmiˬ chi mvuhˇ nyi kaꞈ maˇ k'ehˬ leh, mvuhˇ kaꞈ maˇ hteˇ ve k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, yawˇ ve mvuhˇmiˬ chi mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ kaꞈ leh, yawˇ ve colony mvuhˇmiˬ chi k'oˆ a laˇ k'o, nyiˇ chi awˇ ngaˇ mvuhˇmiˬ cawˬ ve le. Yawˇ uˉ peunˍ leh yawˇ nyi-a ve le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui ve awˬ co-e htaˇ gaˬ k'o, taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ te ve laˇ, aˬ htoꞈ ma te laˇ, huiˉ sha hpawˇ yehˇ kaꞈ, chaw ve awˬ g'aˇ yehˇ ve le. Hk'e k'o maˇ ve awˬ g'aˇ yehˇ k'o, Africa awˬ hk'e, oˇ ve awˬ ceˬ ca ve le, oˇ kaˬ lo chaw, Africa chaw aꞈ leh awˬ ceˬ ca leh oˇ hk'e te tcuh leh oˇ hk'e te yehˇ laˬ ve. Hk'e k'o awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, yawˇ hui ve kanˉ aꞈ ceh tiˉ g'a te ve le. Hk'e k'o yawˇ shu, yawˇ ve kanˉ tiˉ te maˇ hpehꞈ, shu ve shu awˬ pon g'a te ve le. Oˇ hk'e te leh a shaꞈ g'a taˇ ve, Kaˇlaˇ hpawˇ k'o, servant le oˇ hk'e k'oˆ ve. Hk'e k'o, awˬ ceˬ te ve kanˉ ca k'oˆ a laˇ k'o, service kaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o, serve k'oˆ ve kaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Hk'e awˬ ceˬ tiˉ te ve kanˉ teˇ hk'e k'o, peu daꞈ ve le. Kaˇlaˇ ve k'o, a ciˉ peu daꞈ neˉ laˇ hoꞈ k'o, tawˇ hkawˇ yehˇ ve kaꞈ hk'a shuˍ hk'a shuˍ k'ai leh le. Hk'e k'o awˬ ceˬ te ve kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te ve tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma chi hk'e te taˍ leh, teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ le, yawˇ ve k'aw jaw aꞈ tehˉ leh, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ ha hpfuhˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ ve a shu uiˍ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ uiˍ ve mehˍ le. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi law k'o, a shu uiˍ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ ve le. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Htaiˇ miˇ awˬ hk'aw laˬ leh Goˍsheˍ awˬ ca chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ. Goˍsheˍ leh Baˍsiˍlaˆ k'oˆ awˬ tawˍ kaw kaꞈ cawˬ ve, Laˇ hoˍ kaꞈ cawˬ leh, Baˍkuˍeˍ kaꞈ tawˍ kaw cawˬ ve, Laˇ hoˍ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o, Caˬ g'aˆ hk'aˆ k'oˆ htaˇ k'o le, hk'e te leh, Laˇ baˆ hk'aˆ kaꞈ k'o, oˇ paˆ awˬ k'o aˉ shaˍ hk'aˆ, oˇ hk'e te leh, nuˇ teˇ taw chi awˬ hk'e Laˇ hoˍ yaˇ Aˬ hkaˍ yaˇ chehˇ maˇ jaˇ. Hk'e k'o, Lawˇ tuˇ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ca nyi a law k'o hk'e, ca dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ loˬ naˉ, hk'a Hk'a peu-eˬ kaꞈ suhˆ htu leh awˬ hk'aˬ hk'e te a kaꞈ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ ceh tiˉ cawˬ, suhˆ kaꞈ maˇ cawˬ, vaˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh, nyiˉ ehˍ lawˬ ehˍ hk'aw teˇ hk'aw hk'aw kaꞈ leh, hk'aw teˇ hk'aw hk'aw kaꞈ oˇ hk'e te a. Hk'e k'o, oˇ ve ngaˬ pfuhˍ k'o hk'e hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, oˇ laweh tuˇ taˆ kuiˬ, oˇ paˉ hpawˇ yawˇ awˉ k'aꞈ hawˉ ve le, awˉ k'aꞈ hawˉ iˉ mvuhˇ hawˉ k'o oˇ kaˬ lo heh te ve a. Heh te ve awˬ hk'e mehˆ hpfuhˇ hk'e le yoˬ chi teˇ suhˆ ceh vaˇ ceh hk'e te htu baˬ law k'o, moˇ lawˬ k'aˉ hk'aw teˇ loꞈ e peuˬ ve le. Hk'e k'o, aˬ miˍ tuˉ ha k'o, k'awˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, k'awˇ kaꞈ maˇ g'a k'awˇ leh, aˬ htoꞈ ma te caˇ le k'oˆ k'o, hpuiˇ muiˉ aˉ hpehˇ leh shaˍ ma leh ca htawˆ te a, oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e te leh g'a caˇ ve, oˇ hk'e ve chehˇ kuiˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e taw ve chehˇ kuiˬ aꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e taw taw mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hk'aˬ ma coˇ caˇ le k'oˆ k'o, hk'e coˇ caˇ leh te tawˆ la ve g'a mawˬ ve. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ kaꞈ awˬ ceˬ te piˇ ve le. Hk'e te leh, hko kaˬ lonˉ k'awꞈ teh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, suhˉ ve hko lonˉ, tawˬ kawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ ve le baˬ k'oꞈ-e le, suhˉ ve hko lonˉ k'awꞈ te ve, teˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ hpu laiˉ laˬ g'a ve le. Kaˇ k'oˆ ve kaꞈ biˇ peuˬ ve le. Hk'e k'o, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ ve hkehˉ chaw hk'a biˇ k'ai ve naˉ, oˇ hk'e te leh, กาแฟ k'awꞈ te ve mvuhˇmiˬ yaˇ haꞈ leh, nawˬ ve กาแฟ te tcuh k'o, nawˬ k'awꞈ nyi caˇ tcuh ve le. Macedonia te tcuh k'o k'awꞈ nyi caˇ tcuh ve, htawˇ ceh te ve le. Hk'e k'o, oˇ ve laˬ te ve le. Hk'e k'o chi hk'e teˇ ceuˬ le le, oˇ hk'e te piˇ pa taw, oˇ htaˇ teˇ co-e k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tawˬ kawꞈ yaˇ muiˬ caˇ ve law k'o, suhˆ maˇ cawˬ nyiˉ lawˇ-e le. Shai deuˬ lonˉ hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'o, suhˆ de vaˇ de te leh oˇ hk'e te leh, chi pa taw mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a shu uiˍ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ uiˍ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aw lo k'o, a shu uiˍ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma uiˍ le k'oˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˆ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'o, laweh tuˉ hk'aw a shu hpaˍ le k'oˆ laˇ k'o, jawˇmawˇ leh jawˇmawˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ htawˇ leh, miˬguiˬ aꞈ ca shawˍ a laˇ k'o, G'uiˬsha hpaˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw, G'uiˬsha lehˬ le jawˇmawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ ve awˬ ceˬ te ve, G'uiˬsha kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ ve awˬ ceˬ k'awꞈ te ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te leh awˬ hk'e hpaˍ laˇ ve law, sheh k'ai laˇ ve law k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw hk'a chehˇ ve teˇ g'aˇ le le g'a k'oˆ law k'o le, yehˬ g'a daꞈ jaˇ. Kanˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le le cawˬ mawˬ aꞈ leh, kaˇ kaꞈ teˇ yehˬ le le kaꞈ kaˇ g'a ciˇ, mawˬ htawˍ g'a ciˇ leh awˬ hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ hk'e veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ leh g'a chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ laˇ ve chaw, G'uiˬsha awˬ bon law tehꞈ, G'uiˬsha bon haꞈ shaˉ laˇ ve law, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ te laˇ leh ga laˇ chehˇ ve law tehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Ceˇ mehˍ chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi a shu yaˇ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ceˬ te piˇ jaˇ, te puiˉ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e taw taw awˬ ceˬ te puiˉ le tehꞈ, loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ tcuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hpiˇ seˍ henˇ tcuh ve g'a mawˬ ve le. Htaiˇ liꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo k'o, a shu yawˇ ve yaˇ Htaiˇ liꞈ hk'a dehꞈ henˇ tcuh ve. Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaˍ, Htaiˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ, Htaiˇ liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aw puiˉ hk'a dehꞈ shiˍ leh, k'oˆ a laˇ k'o, Htaiˇ chaw hk'e le yoˬ. Maˇ heˆ k'o Htaiˇ chaw aꞈ kehˉ g'a k'ai-o ve oˇ hk'e teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ oˇ hk'e taw taw coˇ caˇ leh a shu yawˇ ve yaˇ awˬ hk'oˆ awˬ ceˬ te leh ga piˇ chehˇ ve g'a mawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o hk'e, Kaˇlaˇ liꞈ k'o naˉ, Kaˇlaˇ liꞈ kaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ lehˬ, Kaˇlaˇ liꞈ kaꞈ k'awꞈ g'aw puiˉ, Kaˇlaˇ liꞈ kaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ puiˉ, hko ka teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ te puiˉ lehˬ, Kaˇlaˇ hkawˇ shiˍ leh, Kaˇlaˇ geh teˇ geh te ve awˬ hk'oˆ, Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ g'aꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ te g'a chehˇ ve g'a mawˬ yoˬ le. Chi pa taw, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve aˬ, ngaˬ hui ve yaˇ chi hpaˍ chi awˬ hk'e Htaiˇ hkawˇ, Htaiˇ chaw hk'e le hpehꞈ-oˬ, Kaˇlaˇ hkawˇ, Kaˇlaˇ hk'e le hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ hpawˇ law k'o, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ cheuˬ kaꞈ cheuˬ jaˇ le. Awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ ca k'oˆ laˇ k'o daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Laˇ huˍ hkawˇ yaw a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ yaw laˇ law le, maˇ yaw laˇ, maˇ yaw laˇ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e g'a nuˇ ve le. K'oˆ k'o naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˇ awˬ hk'aw chi hk'e htaˇ maˇ g'a heˆ a pa taw le, Htaiˇ hkawˇ yaw k'oˆ laˇ k'o, shu g'uˇ suhˍ Htaiˇ hkawˇ yaw k'o maˇ piˍ law k'o, shu teˇ pawˆ gaˬ laˇ k'o maˇ k'awꞈ yaw gaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ hpawˇ kaꞈ le, k'awꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ ha k'aˉ ve le, ha k'aˉ ve hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ ceˬ te ve kaꞈ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ hkawˇ leh coˇ caˇ leh a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te cawˇ hehˉ tehꞈ, yaꞈ nyi chi teˇ maˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ leh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve htaꞈ nyi a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ awˬ hk'oˆ lo k'o yaꞈ sheh g'aꞈ k'oˆ Yeˍsuˆ uiˍ ve le. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo oˇ ve service k'oˆ ve chi awˬ hk'e 116 pawˆ cawˬ law le. Hk'e k'o servant k'oˆ ve awˬ ceˬ le, 405 pawˆ cawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ le. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ service k'oˆ ve hk'aw 15 pawˆ, servant k'oˆ ve le, 81 pawˆ cawˬ ve. Hk'e k'o serve k'oˆ ve yaꞈ sheh awˬ ceˬ te ve chi teˇ maˬ kaꞈ 205 pawˆ vaˬ ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve awˬ ceˬ te ve, awˬ ceˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi awˬ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ cawˇ law k'o kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ ceˬ hpehꞈ ve chaw chi awˬ shaˍ ve maˇ heˆ awˬ le, yawˇ hui kaꞈ le hk'e k'o hk'e haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te daꞈ leh, a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu piˇ ve chi teˇ maˬ kaꞈ le, jawˇmawˇ law k'o a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ceˬ te leh daꞈ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu piˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve te laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ hk'e, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hko ka teˇ hpaˍ bvuhꞈ leh ponˬ laˬ htaˇ kanˉ te caˇ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma hko ka teˇ hpaˍ bvuhꞈ leh awˬ te caˇ g'a le k'o, kaˇ teˇ hpaˍ donation k'oˆ le, donation k'oˆ leh, maˇ hkawˇ k'o peˇ luˬ jeˬ leh, shu haꞈ tanˇ piˇ leh ga piˇ ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o, diaconia k'oˆ ve le, hko ka chi teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hko ka bvuhꞈ leh awˬ te caˇ puiˉ lawˬ le. Shu haꞈ awˬ ceˬ te piˇ ve, shu haꞈ ga piˇ ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ hpaˍ te le k'o k'o, bon lawˬ ve le. Bon lawˬ piˇ ve, shu haꞈ bon lawˬ piˇ ve, taˍ laˍ taˍ cawˬ ve law k'o, bon lawˬ piˇ ve kanˉ awˬ hk'aw tcuh leh k'ai leh, chaw naˬ chaw gawˬ haꞈ bon lawˬ piˇ ve teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ g'aꞈ le, oˇ hk'e te ve maˍ ve, maˍ ve kanˉ bon maˍ puiˉ ve teˇ g'aˇ law k'o, hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, maˍ piˇ ve le, bon hk'a dehꞈ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ ve, oˇ hk'e te ve le. Hk'e k'o, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hpawˇ, g'aˇ nuˇ law k'o caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hpawˇ kaꞈ, hko ka teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh te ve, gu na-e piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ piˇ ve, hk'e k'o ga daꞈ ve le, nyi haꞈ shaˉ daꞈ ve, hk'e k'o yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, chi hk'e ve kanˉ teˇ hpaˍ chi oˇ ve te k'ai chehˇ ve. Hk'e k'o, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve awˬ, gu na-e piˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw maˇ jaˇ le. Hk'e k'o, mehˆ cuˉ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn aꞈ yawˇ g'a kaˇ ve le, g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ kaꞈ mehˆ mawˬ gaˇ k'oˆ ve naˉ ne le, mehˆ mawˬ gaˇ k'oˆ leh, Hk'e k'o, Yeˍsuˆ chi yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, ธรรมชาติ naˉ, ธรรมชาติ haˍ g'awˇ chehˇ ve ธรรมชาติ maˇ daꞈ-o ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ hpanˍ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yawˇ awˬ hk'e awˬ ceˬ k'awꞈ te leh awˬ ceˬ awˬ hk'oˆ uiˍ ve te taˍ ve. Chi hk'a shuˍ naˉ, gu na-e piˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu maˇ nyi g'a ve, shu maˇ te g'a ve, yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ te maˇ g'a ve le. Hk'e k'o hk'e, awˬ e g'uˇ piˍ awˬ hk'aw lo paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve, oˇ hk'e ve chaw Yeˍsuˆ g'a mawˬ leh oˇ hk'e kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ laꞈ haˉ ga piˇ ve le. Ga piˇ ve, ciˉ g'uiˬ hpeꞈ leh, jeˬ nehˆ haꞈ shehˆ leh le, mehˆ shiˍ htawˇ leh, Siˉluˍ g'uiˬ po ca tsuhˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tsuhˇ leh, mehˆ shiˍ k'awꞈ mawˬ la ve. Awˬ lawn chi ve htaꞈ yehˬ paˇ yehˬ keu chehˇ ve g'a mawˬ ve le. G'a mawˬ ha leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ ca hto piˇ ve. Hk'e te leh Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ, hk'e k'o yawˇ Yeˍsuˆ mehˆ cuˉ paˍ oˇ ve htaꞈ ga piˇ ve chi awˬ shinˉ nyi g'aꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ shinˉ nyi htaꞈ taˍ uiˍ ve le. Ce ka ve awˬ nyi kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ leh, maˇ g'a te ve kanˉ Yeˍsuˆ te ve law. Oˇ hk'e dawˇ naˉ, k'oˆ k'o Yeˍsuˆ a, oˇ ve maˇ uiˍ la tcuh gaˇ naˉ, Yeˍsuˆ te ve kanˉ awˬ g'aˇ maˇ piˇ gaˇ ve, tawˍ taˍ ve oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o hk'e oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ laˬ leh ca na la ve naˉ, mehˆ cuˉ leh gu na-e piˇ, Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve awˬ e geh la, nawˬ yaˇ yuˬ laˇ, mehˆ cuˉ leh gu na-e piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Na nyi piˇ ve laiˉ ceuˬ le. Hk'e k'o, kawˆ ve naˉ neˬ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te ve htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, awˬ leh meuˇ htaˇ geh k'o, haˉ pui baˬ pehˍ la ve le. Awˬ e a kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve kaꞈ le. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ piˇ haˆ. Hk'e k'o nawˬ gu na-e laˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e-o le. Chaw oˇ ve chaw, nawˬ ca nyi yawˇ geh k'o naˉ neˬ le. Hk'e k'o Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve yaˇ gu na-e laˇ ve teˇ g'aˇ geh k'awꞈ k'ai, nawˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve a shu le. Yeˍsuˆ ce, Yeˍsuˆ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ gu na-e laˇ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ kaꞈ, mehˆ cuˉ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve awˬ ceˬ te ve le. Shu maˇ gu na-e g'a maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ lehˬ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ naˉ na gu na-e piˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ te g'a ve law tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, โครงการ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ te leh awˬ hk'e ga daꞈ ve le. Teˇ ceuˬ hpawˇ ceuˬ tiˉ maˇ heˆ, laiˉ ceuˬ hpawˇ lo te ve bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ga daꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ kaˇ chehˇ ve yoˬ. Yoˇnaˆ chi awˬ hk'e, oˇ ve aˬ miˇ teh ve yaˇ lehˬ Yoˇnaˆ meh ve. K'oˆ k'o yawˇ kaꞈ paw hkuˇ maˇ heˆ k'o prophet teˇ g'aˇ hk'e le ve naˉ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ a, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a leh G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ, Niˇnaˍveˍ venˇ awˬ k'ai leh Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma haiˬ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ la tuˬ awˬ pon k'ai-oˬ tehꞈ, oˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˇnaˆ k'oˆ piˇ ve. Yoˇnaˆ chi G'uiˬsha htaꞈ oˇ ve te k'o nyi ma zuhˆ ve le. Hk'e pa taw, nyi ma zuhˆ leh awˬ hk'e G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ na naˉ neˬ maˇ na. Hk'e pa taw, Yuˇpeˍ venˇ haw loꞈ k'oˍ deh kuiˬ awˬ hk'aw, haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh hk'aˬ hpaw e le k'oˆ k'o, oˇ Spain le, oˇ hpaw e tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca ve, G'uiˬsha k'ai tcuh ve Niˇnaˍveˍ venˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ k'ai ve, oˇ Spain venˇ awˬ k'awꞈ k'ai ve, k'ai ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ haw lonˉ teˇ hpaˍ laˬ ve, haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ jaˇ le. Yawˇ hui g'a luˬ e ve, g'a sho e ve, g'a se la ve htaꞈ hkiˉ jaˇ. Cawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw baˬ keu k'o, awˬ leh meuˇ k'awꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇnaˆ chi oˇ hawˉ lo k'o hawˉ lo zuhꞈ chehˇ law k'o, hk'e te leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha tcuh kuiˬ awˬ maˇ k'ai leh hpaw toˇ chehˇ ve htaꞈ shu g'a shiˍ pa taw, yawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ yuˬ leh iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ baˬ keu piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi Yoˇnaˆ maˇ suh tcuh. Ngaˬ lonˉ te leh k'awꞈ heh dawˬ tcuh ve, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yoˇnaˆ g'a hkanˍ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ suh ve, ngaˬ haꞈ suh tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh, oˇ hk'e te leh bon lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ suh tcuh le. Hk'e te leh, ngaˬ lonˉ chi awˬ hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ ve pa taw leh, Niˇnaˍveˍ venˇ g'uiˬ poˍ awˬ paˇ lo leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ poˍ lo, oˇ kaˬ lo k'awꞈ hpeꞈ tawˆ piˇ leh, Yoˇnaˆ Niˇnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo g'a k'ai taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ. Oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. Niˇnaˍveˍ venˇ chi uiˍ jaˇ ve venˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha 40 nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ peuˬ k'o, nawˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ ceh. Oˇ hk'e ceh k'oˆ aˉ leh, venˇ jaˇ awˬ hk'aw hkuˇ leh aˉ po k'o te leh chehˇ a. Mvuhˇ cha chiˇ jaˇ ve pa taw, aˉ po k'o ehˉ te chehˇ a ve le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ k'aˉ leh teˇ pawˆ suhˆ cehˬ k'awꞈ yeˬ la piˇ. Suhˆ cehˬ oˇ ve hawˉ yawˇ g'a chehˇ a leh, Niˇnaˍveˍ venˇ luˬ la ve htaꞈ nyi a ve pa taw, yawˇ ha lehˬ chehˇ ve. Shawˉ pawˍ hk'e gaˬ leh suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ pawˆ tiˉ gu chuˇ ve k'awꞈ k'ai ve naˉ le. Hk'e te leh teˇ pawˆ yawˇ G'uiˬsha teˇ pawˆ nyi ma k'awꞈ zuhˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ htaˇ kaꞈ le, ngaˬ haꞈ oˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ haꞈ suh tcuh laˇ loˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh teˇ pawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ jawˇmawˇ ha taˍ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ g'a le, G'uiˬsha geh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, caˇ tuˬ ce leh, bon lawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, G'uiˬsha yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve, Yoˇnaˆ k'oˆ piˇ ve, Suhˆ cehˬ ehˉ teˇ cehˬ ceh kaꞈ nawˬ sheˉ lai ve k'o, Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ 150,000 g'aˇ ve a shaꞈ ngaˬ sheˉ lai ve le, ngaˬ sheˉ lai ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ lehˬ, yawˇ awˬ ceˬ te leh ga laˇ chehˇ ve lawˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a g'aw k'ai a ve Maˍkuˆ liꞈ 10 ka neˉ 45 awˬ hk'aw, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon te tuˬ laˬ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ g'a. Yeˍsuˆ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ uiˍ ve k'oˆ teˇ g'aˇ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ suh ve maˇ hkanˍ g'a le, maˇ cawˬ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ awˬ maˇ heˆ mehˍ, yawˇ ve awˬ to suh leh laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh shaˉ k'ai k'ai kaꞈ, yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh, yawˇ g'a hkanˍ leh g'a suh ve tehꞈ chi hk'e g'a mawˬ. Hpiˇliˇmonˍ geh awˬ ceˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ meh Awˍneˍsiˍmuˆ meh. Yawˇ geh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve awˬ ceˬ k'oˆ ve chi, awˬ jawˇmawˇ ve kanˉ g'a te ve, te hpiˇ law k'o a tiˇ pehˍ g'a hpehꞈ ve le. Hk'e te leh, Awˍneˍsiˍmuˆ chi Hpiˇliˇmonˍ geh awˬ ceˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ te hpiˇ a-oˬ. Hk'e te pa tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ maˇ heˆ k'o, yawˇ haꞈ leh fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ tuˬ tehꞈ, oˇ hk'e dawˇ ve pa taw, yawˇ cawˬ te hpaw e ve le. Hpaw e leh hk'aˬ k'awꞈ gaˬ le k'o, Roˉmaꞈ venˇ awˬ k'awꞈ gaˬ ve. Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te yaꞈ na maˇ shehˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te yaꞈ leh, htawnˍ hk'aw geh ve, htawnˍ hk'aw geh ve teˇ yanˇ htaˇ a shu htaꞈ g'a mawˬ le k'o, Pawˇluꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e te leh, Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˍ piˇ hto piˇ ve naˉ. Hk'e te leh, Hpiˇliˇmonˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve le. Hk'e te leh Pawˇluꞈ cawˬ Hpiˇliˇmonˍ ve haꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve naˉ, nawˬ ve awˬ ceˬ chi oˇ ve nawˬ geh k'awꞈ hk'awꞈ peu laˇ ve k'o naˉ, k'oˆ tehꞈ k'oˆ na k'o, Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇmonˍ leh Awˍneˍsiˍmuˆ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ haꞈ kehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ k'awꞈ te daꞈ tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e ve awˬ hk'aˇ Pawˇluꞈ te piˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, awˬ ceˬ, oˇ htaˇ k'o yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, awˬ ceˬ chi awˬ hawˉ daꞈ ve cawˬ ve, hawˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ awˬ ceˬ ca vuiˬ ve k'o naˉ, awˬ ceˬ vuiˬ hpehꞈ ve le. Awˬ ca vuiˬ leh, hk'e k'o laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve le. Yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ ceˬ te laˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ pon nyi a leh, awˬ ceˬ vuiˬ yuˬ ve oˇ hk'e te ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te le, saˍ laꞈ lonˉ chi chaw mawˇ ma a shaꞈ gaˬ ve teˇ g'aˇ yawˇ vuiˬ yuˬ ve le, leuˆ yuˬ ve. Chaw mawˇ ma oˇ ve awˬ chi awˬ k'oˆ k'o awˬ hk'e, chaw mawˇ hpehꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ, uˉ nawˇ myaˇ nawˇ k'oˆ ve Laˇ huˍ hkawˇ oˇ hk'e k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ k'oˆ ve a yeˇ yuˬ maˇ g'a ve le. Maˇ cawˇ ve kaꞈ k'oˆ ve, cawˇ ve kaꞈ k'oˆ puiˉ ve, oˇ hk'e ve. Hk'e k'o Pawˇluꞈ oˇ ve ceˇ ceuˬ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ yawˇ k'ai leh ca vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ taˇ vuiˬ k'oˆ gaˇ naˉ, ngaˬ awˬ mawˇ ve nawˬ ve awˬ ceˬ te laˇ maˇ g'a, laiˉ ceuˬ ca k'oˆ piˇ ve hehˉ le. Hk'e k'o hk'e ceˇ cawˬ saˍ laꞈ cawˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ ca nyi taˉ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw maˇ heuˆ lehˬ, chaw mawˇ ma chi teˇ g'aˇ yawˇ vuiˬ leh, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ ma chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ vuiˬ laˇ ve chi ngaˬ ve awˬ ceˬ te tuˬ ve maˇ heˆ awˬ le. Nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ vuiˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh nawˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve le, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ hk'aw nawˬ a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve. Awˬ leh meuˇ geh leh, a pi ma chi teˇ g'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'o, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ naˉ, ngaˬ shu geh maˇ k'ai-o le. Nawˬ geh hk'a awˬ ceˬ te leh awˬ hk'e suh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Aˬ meh teˇ hkui ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh caˇ tuˬ, pawehˇ chi htaꞈ maˇ caˇ heˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ leh te tuˬ. Hk'e te leh ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ kaꞈ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ hui ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ laˇ ve k'o, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ daꞈ-oꞈ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi awˬ hk'e Yoˇhanˬ liꞈ 13 ka naˉ 10 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ g'aw k'ai leh g'a kaˇ k'ai peuˬ. Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, shehˆ hk'aw shehˆ baˇ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ lehˬ maˍ ve hpawˇ lo cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve hpawˇ cheuˬ le k'oˆ k'o, maˍ ve sheˆ ve hpawˇ lo kaꞈ cheuˬ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ laˇ k'o, saˍ laꞈ hpehꞈ ve chaw chi teˇ g'aˇ awˬ chi awˬ, yawˇ maˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ te g'a leh shu aꞈ kaꞈ k'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ. Hk'e k'o, henˇ yuˬ ve กิจการ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh k'oˆ law k'o, saˍ laꞈ chi awˬ laiˉ ceuˬ g'a gu maˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ te ve aꞈ kehˉ saˍ laꞈ te ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ kanˉ maˇ jaˇ ve k'o le, kanˉ maˇ jaˇ ve tehꞈ k'o, oˇ hk'e ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu ve. Hk'e k'o, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ te ve chaw chi shu aꞈ kehˉ tawˇ g'a yaw puiˉ ve le. Ha lehˬ ve chaw geh k'o ha lehˬ g'a ve le. Dawˇ haˍ geh ve chaw k'o dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ, meuꞈ ve kaˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e k'o meuꞈ ve kaˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ puiˉ yaw puiˉ leh maˍ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve le. Hk'e k'o hk'e, liꞈ htaꞈ k'oˆ law k'o yaꞈ htaˇ hk'e le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Laˇ huˍ liꞈ maˇ shiˍ, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ shiˍ hk'e le, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ g'a hto g'a ve saˍ laꞈ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hkui sheh tsuhˇ daꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le yaꞈ nyi awˬ ceˬ te leh ga daꞈ tehꞈ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ law k'o awˬ ceˬ te leh ga daꞈ ve chi awˬ, chaw yaˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ k'o nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve, awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve oˇ hk'e ve taˇ te k'oˆ gaˇ ve le. Hpehꞈ gaˇ leh hpehꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaꞈ chiˇ ve cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o haˍ g'awˇ ve cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve cawˬ ve, hk'e k'o, Yeˍsuˆ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh ga piˇ g'a ve te g'a ve le. Meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ maˇ ha k'aˉ maˇ heˆ ha k'aˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ caˍ piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e awˬ ca yuˬ leh chaw chi ma ma caˍ awˬ g'a-o k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu a ve chaw, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ geh yawˇ caˇ tuˬ ve le. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ nyiˇ hkeh ve kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh chaw 100 g'aˇ, 50 g'aˇ leh meuꞈ tcuhˍ leh 2000 g'aˇ, 5000 g'aˇ caˍ piˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, 12 hk'awꞈ lawˇ kaꞈ k'awꞈ leuˉ heˆ ve. Hk'e k'o, saˍ laꞈ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˇ chi hk'e le gu g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'e te k'o, ngaˬ hui ga g'a ve taˍ laˍ taˍ le, ngaˬ hui puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. Hk'a shuˍ-eˬ maˇ heˆ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ geh teˇ ceuˬ cawˬ ve le, ga g'a ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui coˬ leh pawˇ daꞈ leh te htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceˬ daꞈ ve awˬ ceˬ le te g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ pa taw leh g'a kaˇ ve viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw, a shu yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ law k'o, henˇ yuˬ leh le, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.